Okay, damo nga salamat, Mr. Joey Lambrento Navidad, ug an imo ka-partner.